Vawisun hin Jinam Valley sunga fam mi lo changsan ta Pu Modi ama ta dingin tiin a hriet zingna in a lung, a foundation, a thina hmun ngeia in charge mi thaw pek mektu Pu Ramhuol ama inrawina hnuoiin vawisun hin aina phapuihaiin foundation lung ka nei rem a hi hi. Tlawmngai tam tak hai zar le min pe tam tak hai zarin a bul kan hei ṭan mek a. Chuleiin chun vawisun hin hmun dang danga lo umtu, ruol le pai thawpuitu, a bik takin Jinam, HPCD Assam Region sunga ruol le pai hai le hnam thuoitu dang dang hai khawma i mi lo hmupui ve dingin hi video hi kan hung thawn cheu a. Chuleiin chun hun hung fe pei dinga khawm ni sien la, hi nekin inthuruolna ṭha le inlaichinna ṭha a um pei theina dingin hma tieng peia kal ei la pen ding a nih ti hi kan lungsuklang a nih. Vawisun hin mani sinhai maksanin thei le thei lovin a bul kan hei ṭan a hi hi. Iemani zawng ngai chun khawsawt khawm a um a. Kim lo takin um inlang khawm vawisun a ruol le pai hai, a thawpuihai chun a hnung kan lei sui zui pei a nih ti hi in charge a bik takin tuta mi thaw pek mektu Pu Ramhuol ama inrawina hnuoiin kan hei thaw a nih. Ama hi Pu Thanghmunsang, fela fel tlawmngai a nih a. Chun ama khawm hi hi forest tieng pang khawm ni sien la, department-a Pu Zaia le Pu Rama an ni a. Chun ama hi vawisuna dingin head mistri, taksa lama dingin ka nu lam pa a nih ama hi. Pu Thumlien.